Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua tal 34 amăng thun đăo C, hrơi năm, tui hră Yang Pơdai, Luka črăn 21, glông 34 truh pơ 36. Răng bĕ gih pô huĭ kơ hơtai gih jing trŏ, yua kơ mơñum riă huă lu, tơm pơngot kơ tơlơi hơdip. Hăng hrơi anŭn plĕ rai kơtuă ƀơi gih, kah hơbeh jal, yua kơ gơ̆ amra plĕ rai ƀơi abih ƀing pô dŏ ƀơi djŏp rŏng lŏn. Gih dŏ krŏng bĕ, iâu laĭ nanao, kiăng kơ gih dưi yap tlaih mơ̆ng djŏp tơlơi amra truh, hăng dưi ding dŏng ƀơi anăp Pô Ană Mơnuih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Sĭt hră hiăp Adai ta phrâo hmư̆. Anŭn jing anai ñu pơthâo brơi rĭm čô ƀing ta čang kơ ta dŏ krŏng bĕ. Huĭ kơ hơtai ƀing ta jing trŏ yua kơ tơlơi lu, tơlơi mơñum riă huă lu, pơngot kơ tơlơi hơdip. Hăng tơ hrơi anŭn hmâo kơtuă nao pơ gih, kah hơbeh jal yua kơ gơ̆ amra rai tơl ƀơi djŏp ƀing pô dŏ ƀơi djŏp rŏng lŏn. Anŭn ta abih bang kơ Yang Adai, rĭm čô ƀing ta, čang ta dŏ krŏng bĕ, iâu laĭ nanao. Čang kơ tlaih mơ̆ng tơlơi mơñum riă huă lu. Čang tơlơi mơñum riă huă lu, čang ta čang mơñum ta pơmă wă ta pơman biă. Tơdah lơ̆m mông ta dŏ mơdơi, mông ta prŏng lĕ kơtưm ƀơ̆ng huă. Anŭn ta lui tơlơi iâu laĭ, lui tơlơi jơnum. Mơ̆ng mơ̆n hmâo tơlơi truh tơl kơ ta. Kar ñu rŏng mơ̆ng rŏng tơnah anai ñu. Kah hơbeh jal ñu plĕ trŭn rai rĭm čô ƀing ta. Yua anŭn yơh rĭm čô ƀing ta tơ anai ta dŏ krŏng. Kiăng iâu laĭ mơ̆ hiăp Adai nanao rĭm hrơi. Čang thâo triăng mă bruă ngă nanao rĭm hrơi. Tui tlôn Yêsu Khua. Anŭn kah ta jing tlaih mơ̆ng tơlơi dŭm tơlơi či amra truh. Anŭn ta dŏ ding dŏng ƀơi anăp Pô Ană Mơnuih, či laĭ anăp Yêsu Khua. Ta čang kơ dŏ teo tơm Yêsu Khua. Anŭn rĭm čô ƀing ta čang kơ ta ngă gơ̆ng mơ̆n. Pơmơ̆ tơlơi klă biă mă Khua Yang Adai kơ djŏp plơi pla ala ƀôn. Čang ta dŏ krŏng triăng iâu laĭ. Čang ataih mơ̆ng tơlơi mơñum riă huă lu. Wơ̆t kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng huă djŏp ta, tơlơi hơdip gah čơrĕ čar ta. Anŭn tơlơi hơdip gah ană mơnuih ta, lu tơlơi hơdip gah čơrĕ čar. Ta lui bruă tơlơi hơdip gah Khua Yang Adai. Anŭn ta lui bĕ tơlơi hơdip gah čơrĕ čar ta. Ta prŏng bĕ tơlơi hơdip gah Khua Yang Adai. Kiăng iâu laĭ mơ̆ hiăp ñu anai rĭm hrơi. Čang kơ thâo ngă gơ̆ng thâo mơ̆ tơlơi klă Khua Yang Adai. Anŭn ta abih bang Yang Adai mơ̆n rĭm čô ƀing ta. Čang kơ jua Khua Yang Adai ñu dŏ brơi brơi rĭm čô ƀing ta. Trŭt hô pran jua rĭm čô ƀing ta čang thâo mă bruă ngă nanao Khua Yang Adai nanao rĭm hrơi. Ƀu lui ôh hrơi mơnam. Kiăng iâu laĭ nanao rĭm hrơi. Čih anăn Yêsu Khua čang ta iâu laĭ nanao rĭm hrơi. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ hlơi tĕk kơ prai ao krao mơ̆n tlaih. Yua anŭn yơh rĭm čô ƀing ta rĭm hrơi ta ƀu lui ôh anăn Yêsu Khua. Rĭm hrơi ta iâu laĭ, čang kơ ta pơli nao Khua Yang Adai, čang ataih mơ̆ng tơlơi mơñum riă huă lu, pơngot kơ tơlơi ƀơ̆ng huă djŏp ta bruă kơnă, čang ta lui hĭ, čang ataih hơdip kơ drơi jăn pran jua. Brơi ƀing ta hơdip drơi jua Adai git gai biă, čang kơ hơdip triăng ƀăng tơlơi iâu laĭ mơ̆ hiăp Khua Yang Adai nanao rĭm hrơi. Anŭn abih bang Khua Yang Adai, rơkâo ƀu iâu laĭ pơmơ̆n kơ kâo pô, sang anŏ mơi pô, khul pô ƀing mơi nao pơđi.